Smoothie kali ini agak mematikan. Kirain bakal seger, ternyata aku enak gara-gara pisangnya. Kenapa aku masukin pisang ya? Tadi aku coba blend kale, nanas, timun sama pisang, dan ternyata yang bikin aku nggak kuat tuh rasa pisangnya. Dan tumben-tumben aku masukin pisang. Biasanya juga nggak pakai pisang kalau kale. Tapi meski resepnya kurang cocok di lidah aku malah makin suka sama blender ini. Kayak template banget sih, tapi aku ada bukti. Karena jujur aku udah sering banget bikin minuman macam-macam, termasuk kunyit dan bahan yang warnanya pekat. Tapi gelas blender Panasonic yang ini tuh masih kelihatan bening dan mulus. Bagian stainless steelnya juga tuh masih kerasa kokoh, jadi dipakai daily masih nyaman banget. Menurutku blender rumah tangga yang enak itu bukan cuma soal hasil halus, tapi juga yang awet dan tetap nyaman dipakai setiap hari. Kalau penasaran, silahkan cobain resep ini ya.